Nah, yang pertama kita lihat telapak kaki, ya, telapak kaki biar mudah untuk pemula, misalnya bagi ibu-ibu di rumah atau bapak yang di rumah ketika anak kita sedang sakit. Nah, kita bisa cara pemijatan ditekan saja dulu. Ya, kita tekan seperti ini, atau capek Ustaz. Nah, kita borong aja semuanya, tuh. Nah, kita ambil semuanya seperti ini. Mana yang mudah? Jadi bisa dengan cara ditekan seperti ini. Berapa kali? Ya kira-kira saja. Ya, kita tidak usah pusing dengan hitungan, yang pasti membuat rileks. Nah, yang berikutnya kita ambil di sini. Nah, ini sahabat sehat Nabawi. Jadi kita putar seperti ini, terus sampai ke atas. Ya, jadi sampai ke atas nih kita akan putar seperti ini. Nah, supaya apa? Rileks. Ya, supaya rileks. Kita lakukan ini juga sama sahabat sehat Nabawi. Jadi nanti kita putar terus kita lakukan atau menggunakan jari kita yang banyak. Nah,